kui meil on stsenaariumisse kirjutatud , et kaks autot põrkavad kokku , siis selleks , et esiteks seda planeerida sinna võttepäeva , pean ma saa aru saama , kuidas seda teha , mis on need jupid , kuidas nad kokku käivad , kaua nad aega võtavad , et siis luua selline optimaalne graafik . minu nimi on Ralf Siig ma olen ametilt režissööri esimene assistent ja ma olen seda tööd vast teinud nüüd selleks sügiseks ilmselt saab kakskümmend aastat . no kõigepealt režissööri esimene assistent on just nagu režiiosakonna juht . et kuigi meil on ka režissöör , kes on loomulikult kõige tähtsam tegelane . on see osakonna juhtimine selline tehniline osa . et põhiliselt see töö koosnebki kahest osast . esimene on siis nüüd planeerimine ja teine on siis võtete läbiviimine või siis võttemeeskonna juhtimine platsil . minu töö algab sellest , et , et ma teen kõigepealt sellele stsenaariumile , millest keegi soovib filmi teha , nii-öelda tehnilise analüüsi . kõik stseenid , kogu see film võetakse põhimõtteliselt juppideks . mis stseenid on , kus nad toimuvad , kes seal osalevad , selleks , et saaks selle võtte graafiku kokku panna siis võimalikult nii-öelda logistiliselt optimaalsel moel . et säästa inimeste raha ja säästa inimeste aega ja võimaldada siis seda asja ka loominguliselt teha kõige paremal viisil . et see planeerimine ja planeerimise ajal siis kõikide erinevate osakondade koordineerimine on siis nagu üks asi ja siis teine põhiline osa on jah , selle võtte siis nii-öelda läbiviimine et kui me võib-olla oleme kuskilt ajaloost harjunud nägema nagu selliseid pilte või kaadreid režissööridest , kes siis nagu seisavad suur ruupor käes ja röögivad siis selle võtteplatsi peale , nende inimeste peale , siis tänapäeval sellist asja nagu tegelikult ei toimu , et võib isegi öelda , et , et mina olen see , kes räägib kõige rohkem võtteplatsil . ja selle mõte ongi see , et režissöör saaks tegeleda näitlejatega , loominguga , operaatoriga , kunstilise poolega , aga see kõik muu nii-öelda olmeline logistiline osa , siis see kaadrite ettevalmistamine ja võtteplatsi juhtimine ongi režissööri esimese assistendi töö . ta koht on kaamera kõrval , ta ei saa joosta mööda seda platsi väga hästi ringi on ju ja selleks on talv vaja nagu käepikendusi . planeerimise faasis , nagu ma juba rääkisin , on minu esimene ülesanne luua see nii-öelda tehniline analüüs . selle eeltöö käigus töötame operaatori , režissööri , kunstnikuga . osalen võtteplatside otsimises . see ettevalmistusperiood on selline paras elav organism kus siis väga palju asju muutub . see tehnilise analüüsi dokument nii-öelda selline süda , et kus peab olema kõik alati õige , sest kõik asjad tulenevad sealt . kui meil on stsenaariumisse kirjutatud , et kaks autot põrkavad kokku , siis selleks , et esiteks seda planeerida sinna võttepäeva , pean ma saa aru saama , kuidas seda teha . mis on need jupid , kuidas nad kokku käivad , et see oleks ohutu ja, ja mõistlik . režissööril on olevat soovid , operaatoril on olevat soovid , kunstnikul on olevat soovid , siis nende soovide vahel kompromisside leidmine , et kõik saaksid oma kätte ja sellest äh, sünniks siis midagi head . võtteperioodi käigus väga tihti ja väga palju muutub . noh , et me mõtlesime , et me saame seda täna filmida , aga ei saa , sest vihma sajab , me peame selle kuskile mujale tõstma ja nii edasi , onju . ja peab olema kõigeks valmis , et ta peab ka aru saama jah , et kuidas ja miks see niimoodi on see graafik ehitatud , kuidas see maja , miks see maja on sellisena ehitatud , et kust teda muuta saab . minu tööpäev siis võtteplatsil . Äh, algab sellest , et äh, ma teen meeskonnale kiire briifi , näiteks kui me viibime mingis suuremas hoones , et mis ruumides me filmime , mis järjekorras me neid asju teeme , kaks üks veel üle ja võib-olla tuua siis välja veel mingid sellised asjad , mis vajavad eraldi tähelepanu . ja sii- , ütleme siis nii , et ma kuulutan välja selle esimeses päevas stseeni siis nagu ettevalmistus ja osakonnad hakkavad tööle . Nende nagu koordineerimine näiteks seal , sellel võtteplatsil , nende ettevalmistuse koordineerimine on minu töö . mis veel on minu päeva osa , on see , et tegelikult kogu kommunikatsioon võtteplatsil käib läbi minu . et erinevatel osakondadel on isegi nagu erinevad siis nagu raadiokanalid ja kogu see suhtlus jookseb minu juurde kokku . ja sealt ma siis nendega räägin ja samamoodi kõik igasugused just juba nagu filmimist puudutavad äh, käsklused , vaikust ja kaamera käivitamine ja heli käivitamine ja tänapäeva käest rohkem just nagu näitlejatele tegelikult selle esimese palun või alustage andmine , et see on nagu juba esimese assistendi töö , sellepärast et äh, režissöör , esimene assistent on alati kaamera kõrval ja see on tema asi näha , kas kõik tegelikult on selleks valmis , selleks filmimiseks , et kas , kas kõik asjad on nagu , kas kaamera on paigas , kas nad on valmis , kas näitlejad on . et seda nagu tegelikult monitori tagant tihtipeale näha ei ole võimalik ja sellepärast ongi selle asja nii käimalükkamine ka äh, režissööri esimese assistendi töö . no igapäevaselt ähm, esimene AD töötabki režissööriga , tootmisjuhiga , produtsentidega , operaatoriga , kunstnikuga , lokatsioonide juhiga . ja siis kindlasti enda selle teise režissööri assistendiga . et , et mis selleks tööks on vaja , on jah , on vaja täpsust , väga head aja planeerimist äh, , head äh, kommunikeerimist , head suhtlust . sa pead suutma inimestele oma mõtteid päris äh, lihtsalt väljendada ja noh , närvi peab vist olema jah , jällegi , sest see on päris nagu stressirohke . aga kuna seal võtteplatsil on sinu hääl see , mida kõik kuulevad , et see peab mõjuma niimoodi , et , et kõik on korras , sa ei tohi tekitada paanikat , isegi kui asjad on halvasti , siis sa kogu aeg räägid terve päeva täpselt ühesuguse intonatsiooniga , täpselt ühtemoodi . sa selles mõttes pead olema nagu raadioteadustaja , et isegi kui sõda algab , siis sa räägid ikkagi sellest täpselt nii , nagu sa räägiksid oma , ma ei tea ma õppisin meediakoolis , hetkel me tegime seal dokke ja teleasju ja selliseid asju . üks äh, produtsent kutsus mind teisel kursusel , mind ja veel paari , ühe lühifilmivõtetele appi lihtsalt , et ma mäletan , ma vist lõin klappi , siis möödus võib-olla paar aastat ja ma just lõpetasin ülikooli ja siis ta helistas mulle ja ütles , et seesama äh, produtsent , ütles , et äh, kuule , et mul on siin veel kaks mingit lühikat , et ma oleks vaja esimest assistenti . jah , et , et see kõik on väga põnev , aga et ma ei tea , mis ma tegema pean . ja siis ta ütles , et ei noh , aga sa ju olid seal kaks aastat tagasi minu platsil ju . sa ju nägid , mis ma tegin . ja , ja ma proovisin ja need olid no, nagu kaks lühifilmi , need olid väga erinevad ja see , millega tegelema pidi , oli täiesti erinev . ja , ja me noh , muidugi tegime need asjad kõik ära , aga , see oligi nagu see faas , kus sa oled nagu teadvustamata ebakompetentsuse faasis . seesama produtseerija kutsus veel nagu teisi filme tegema ja siis ma nagu noh , üritasin õppida , aga ma jäin seda kuidagi tegema ja mingil hetkel ma kohtusin inimestega , kes siis ütleme , tegi mulle selgeks , mida ma teadma pean . Ülikooli , lõpetades ülikooli ajal , siis ma ikkagi mõtlesin , et minust saab äh, režissöör , kuigi mulle nagu kui , ma tegelesin kõigega nagu selles mõttes , et ma äh, töötasin operaatorina väga palju , ma monteerisin väga palju , et ma tegin kõiki nagu neid asju , mis mulle praegu nagu selles AD töös on tohutult kasuks tulnud . üldiselt see on selline töö , mida ei ole võimalik nii-öelda raamatust õppida . see tuleb ainult nii-öelda kogemusega , nii-öelda töö käigus . et sa pead veetma platsi peal aega , vaatama seda esimest AD-d , mis ta teeb , siis töötama teise või kolmand- , teise või kolmandana , et töötada temaga koos ja näha nagu lähemalt , mida ta teeb , on ju ja nii on täiesti võimalik ja täiesti mõistlik saada , esimeseks saadeks , et selleks , ma arvan , et selleks ei pea filmikoolis käima . et ja kui isegi filmikoolis õppida , siis mida siis õppida ? et sul peab olema huvi selle asja vastu , sest meil on kõigil nagu väga huvitavaid oskusi ja omadusi ja just see erinevate oskuste ja omaduste lai valik selles filmigrupis teeb ta ka nagu tugevamaks , et see no, , see on tõesti noh , vaja nagu igasuguseid inimesi . ma arvan , et mul mm, esiteks mm, meeldib selline lugude jutustamine , et see on see põhjus , miks mulle üldse see filmi nagu tegemine , filmi tegemise protsessis osalemine meeldib no, . noh , üheksakümmend üheksa protsenti väga toredad inimesed , kes seal on , et need nii-öelda väga isekad või sellised keerulised inimesed ei pea seal lihtsalt vastu . ükski päev ei ole samasugune nagu eelmine sa . satud väga veidratesse kohtadesse , kuhu sa muidu ei satu . saab palju reisida . ja siis noh , lõpuks saab kinno minna ja vaadata seda filmi et , et see on nagu see asi , mis mulle nagu kõige rohkem meeldib , ma arvan , et see adrenaliin nagu asendab mulle absoluutselt kõik muud asjad , mida inimene muidu võiks teha ja et noh , et mul ei ole absoluutselt mingit vajadust hüpata kuskilt alla või siis nagu suusatada kuskilt mägedest alla või teha mingit nagu asja , et ma saan kõik selle nagu platsi peal kätte .